Vondoag läs wie de Jeschicht Soo kluak aus een Esel, jenomen ut Lukas 19, Varsch 29 derch 35. Best du soo kluak aus een Esel? Wia de Froag von Omkje Dyck, de Sindachschoolliera. De Kjinja enne Klauss lachten aula loos. Wan du soo kluak best aus een Esel, säd Omkje Dyck, dan kaust du Jesus sien Deena sennen. Onse Bibeljeschicht fa vondoag es von een Esel, waut Jesus deenen deed. Waut meenst du? Fruach Trevor met een goa staumeljet Jeschmusta. Jesus deed opp dän Esel rieden, nich soo? Meenst du, wie sellen Menschen opp onse Reajes romdroagen? Trevor jinkj daut sea scheen, onschulje Froagen to froagen, soo daut de Kjinja aula lachen wudden. Omkje Dyck lacht uk een bät, oba hee räd meist fuaz wieda. Nä, daut es nich, waut ekj meen. Oba de Esel en onse Jeschicht jeft ons een goodet Väabilt von een Deena. Ieeschtens, hee wia krakjt, wua Gott wull haben, daut hee sennen sull. Hee wia reed toom deenen. Wie sellen ons selfst froagen, aus wie doa sent, wua Gott ons haben well. Sent wie reed, am to deenen? Trevor haud noch mea to spossen. Ekj sie, säd hee, ekj sie emma hia, aus ekj well sennen ooda nich. Ekj sie hia jieda Sindach. De Kjinja lachten wada aula. Oba Trevor haud noch eene iernste Froag. Oba ekj vesto nich sea goot to sinjen ooda räden ver väle Menschen. Un ekj hab nich väl Jelt toom aundre methalpen. Woo kaun ekj dan werkjlich Gott deenen, wan ekj nich väl waut doonen kaun? O Trevor, auntwuat Omkje Dyck, ekj sett meist jieda Sindach krakjt ver die enne Kjoakj. Ekj kaun daut fein hieren, daut du met de Vesaumlunk metsinjen deist. Du hast werkjlich eene sea goode Stemm toom sinjen. De Esel wia noch aunjebungen, aus de Jinja am jinjen holen. Veleicht best du uk noch aunjebungen. Hast du Angst toom ver Menschen sinjen? Best du faustjebungen aun Forcht? Jesus kaun die loosmoaken von diene Forcht un dan woascht du frie sennen, am to deenen met diene Stemm. Trevor wull jieren wada waut Spossjet sajen, oba am foll nuscht bie. Hee horcht wieda. De Esel enne Jeschicht wia uk gaunz wellens toom sikj leiden loten. Hee jeef sikj gaunz han to Jesus. De Liera räd noch mea von woo de Esel noch mau een Joalinj wia un daut kjeena dän bat hia too jeräden haud. Oba hee deed krakjt, waut Jesus wull haben. Hast du die gaunz no Jesus hanjejäft? Fruach Omkje Dyck. Best du soo kluak aus de Esel? Latst du die gaunz von Jesus leiden? Best du Jesus jehuarsom? Trevor feeld sikj nu nuscht mea no spossen. Hee docht iernstlich äwa waut Omkje Dyck säd. Hee wort sikj eenich, daut hee wull nich mea sikj trigjhoolen von Jesus deenen. Hee wull jieren doonen, waut Jesus wull haben. Hee wist, daut wan hee sikj wudd hanjäwen un dan, wan hee Jesus jehuarsom wia, dan wudd Jesus am de Krauft jäwen toom doonen, waut am jefoll. Aus de Klauss derch wia, bleef Trevor een bät trigj un fruach Omkje Dyck, aus hee met am toop bäden wudd. De Liera freid sikj sea doatoo un bäd wellich met am. Trevor feeld sikj werkjlich bäta, aus hee foadich haud met bäden. Hee wist, daut Gott haud am jehieet. Ekj weet, daut de Herr woat dien Jebäd iernst nämen, säd Omkje Dyck. Daut woat veleicht nich emma leicht sennen, oba Gott woat die Krauft jäwen. Hee velangt bloos, daut wie wellens sennen un ons leiden loten von am. Ekj weet, sposs Trevor, hee well haben, daut ekj saul soo kluak sennen aus een Esel. Froagen: Hast du Angst toom ver Menschen sinjen ooda een Instrument spälen ooda to räden? Jleefst du, daut de Menschen woaren äwa die lachen, wan du een Fäla moakst? Best du wellens, een Bibelvarsch to läsen ooda een Zeichnis met to deelen, wan Gott die soo leiden deit? Veleicht kaust du uk waut lieren von dän Esel enne Bibel. Jeff die gaunz han no Jesus un lot die leiden von am. Sie wellens to doonen, waut emma Jesus well haben von die. auf daut eene groote ooda kjliene Oppgow es. Froag am, die frie to moaken von diene Angst, un lot am die to leiden derch dien gaunzet Läwen. Toom utwendich lieren: Reema 21, Varsch 1, 12, Varsch 1. Breeda, wiels Gott soo väl Jnod un Metleet aun junt bewäsen haft, ermon ekj junt, uk junen Kjarpa Gott to jäwen aus een heiljet, läwendjet Opfa, daut Gott aunnämen kaun. Lot daut jun jeistlicha Gottesdeenst sennen. Sie een wellja Deena. Sea dankscheen.